Hatu Nathaniel Sotun khana class 11 jangka school JNB Moplang anum janji lekan du ya kajing du no ya kajing im kajing u jen lada keyboard punya jangan ka school dari bapak hostel kelas ngap ya kajing u kajing nam juga khana school ki khana jangan ka school kle thu ba ya kajing like a boarding electric ya kajing dan current haki wire ba haki pat ki banta jangka school kum ki senar ba ki wei kede ki bakila pentep na ka Porsche keyboard punya jangka school hendai kini punya jangka school kum shimla ngap setia ya kajing u kajing nam jangki khana school ya kani khana school gal penpau ka jing jurup menen kasi ka sang voice of the people party bar kum juru nak lang sangat uperta beliau maya kran bar kini khana school ki bar penpau ya jing e ka jongki ang nili hatu ang kiban bala kuat bahe connect tujuan kuna itu bate susip Oh, becek gila silik aku ni. Rimbau ni ya. Kata yang teruk makan kata cepat tok. Tu ni yang ni. Bukan mantap ini. Ini dari komisi yang ini yang keempat ni. Sesuai kan niru. Coba kencan teruk kalau dan pasti benai kalau aja memahami niru lah tahu ke aplikasi ni nak tahu le itu tabaro. Tang nak tahu ke aplikasi memang step ini pan. Memang step ini sak kenang sini long pan kita saki. Memang ini ada tiga aplikasi suara si benai. Tapi sim responsibility. Ke application tempat tapi talk ke application ni ben buat kopi Oh, baca kalau lagi. ngejeng nama ni sini misyak teban bakfun kita. Oh. Aduk sik aduk tu misyak. Telada ni thok beta ko option lada ngira atri application tu ka berspalkan kan engineer be ko kan san beta ko te ka proof janga kan dan beta ko ada mas ndep atau option kam aja ni tu option kala ban sim be ka kan bu be ka te ka option kala ban dinai. Tela kata ngimdan ka phone te ka jincar ini te alis menang ngilet paro ni kong por bang ngilet te ka ong kadan pat sa office kam dan raha house dalak dai ka working time sawan dalak dangi la lek pak ignore ka ong be au channel kata ngalak dap asata department kelak kelompok lantar kelak poin sesata kelak poin sesata ngalak bu sesata kelak syukurin kelan begitu ni nak keren jeta department ki ang department udang bu in charge di usaha taru ni phone ni tang phone klik lagi ni tang phone ni ta wang em nang ngam yo nga kata ka application ni tho register ka application mai ta ke babon te ki point kadang ko complain register ka thok in ta ka point ka thok tang ta ko ka point ba don light ra dan light expose ni ndai ka ban kong ta yangi ka di shwa ka safety ong ka claim ka safety ting sa ko na bang ni touch pa safety ba kadang ka current ba ka flow do kita kan ro kita gir kita ta kum tahi kita ka ong na bang ada ba sta ni phone yang hi u ong ha kram ai kum tahi makaru ka long kay le un pinja ba chen kalong kadang ki e resen dan Ong katu ba ong ba. Sebut ke sedang ningkong nak ke hostel 1. Dari nang tu ke sap. Par mata ke hostel 1 kum no kadon ke khang ni ki plien na mata. gila khang minta Naru menu ki khang. em ya hostel wan ta kim syara nama hostel syara benda cenai te sedan he si pen kuit ro ya la dang yo permission ma kuit te ki cha ai ban kuit nama katop nama kaja ing kam dan cik tak kira ma si pen kuit te ki cha ai ban kuit te ya long hakis ni ba ngim pan ban kuit pa kam ka khang ba hang te pa along ha tu sngi de ka sngi ba ki pan ban kuit ken ban kuit katop nama kadan beta nama wa mda cik tak ka katop te kum ta kan kalong ta te katu te kacak khang be hi te katu hasni ta ha ka bitu ka ple ha hin te hawe ka ple ka tu kan te kala saja pat ong umder tang ha sateru hakini ki girer ba that jan tentang ong kaparang that jan kapar te kapara Kapar karen. ah Kadon likit che. ada likis ken nomor ada Dak kanu benai kalau aja kata. aja ma tambah baik kapung ka ding ong hi ja ka principal na nya thu ni kong haki house warden na nya thu sing nya thu te ong tang in sia karan ni principal ha te hadin pat ban sera te long ba kaca sekejan no ana hatu ko pon ni hang ni ngim dan la lai te yo ni complain be su house warden du ong ta sita ngat ong singat sa Kurteng itu house warden. ude fisik siap Rajesh Kumar. Chaudhry. te kum ta kan to ong be ngan sa ong te ban se hadin ha ba kadu tengi thon ada application ni le sabben
hantu application ngi mencan hira tambah dulu ngi mencan lut pakai dan current flow haki kenro haki pipe haki eke ngi mencan ru ba tentang hostel lu kesedan ke jimi tedam ke jimi Kanu tarik kata application pikan mau tak Apsal benar. terik Arbsau tarik ubenayu. Jun Dan karikot baru si benai tani mentara Menang step per pani pat ang kapan i ginta register kapan i entah kadang itong sa pangka complain sa pangka water buat sa pang electricity kapan i kani apa new tarik Hakata ka complain pila tho baka par light apo gi grill gi berapa. Nadu arbsau tarik ubenai ban riu. Ila tho ba la arta yu tam ba kala long kum ni te tang ba karkom bu record kita pat ha yu kabi im shi post ni kade bom don laj Bom don laj. kapoin sion ria Kadai ka point iu ba pia tho baka tho kum ta ba. kapoin ka bingila suggest by haka application kadan haduk san rit lagi point nama tentang doang hostel tentang on way switch kami ru ba kalat tentang pada on ber ba switch pakai bedai ban on hak kami tedam man nak wayar nak fan ke bamlang kami tedam te ngila mention lut yang tahan hakat kum rinto Ka register ba dia kamlang kum ta. kimlang ra kumta atar ru thok beteng wi point tai point kami hak mi ra kam dai ra exact Bom don laj posing ka tho. Ngalai i tu register mata. katok bom dan light post ngi kam dai hira exact kat kum gerum thok nama katu ko jing bom dan light ru akajing mention ngi kam dai hira ta post ngi kala dai palat ya ar tayo lan la tayo la dai kum ta ta kajing thok jing ki kalong baik ka thok bet shortcut bet kama kam dai hira ya exact point ka bangi thok baik ka point ki bun hira ki bom mention lah tu convention hire ka safety jongi kan itu Try ka bahawang ini kenduk yang principal lipan kata ka application bagi tho ini sa. belum kita temai ini kuat tong krista kemudian ini marbal ni kani la safety la jong safety ni maria kabam ke teng la long ek kumbawa ke mar ginde hi bawan sinem de bawan ya kabam ne wan nang sakit kita kalong kat kabam nang Sino lang tayo, dampiang kapam to fin puli iyo pada sino lang ya. Kamar ba kapam yam ka ay bore fi ba fin concentrate ba fin pili jimot ya ka puli ka puti ka jompi. Lada ka diet ka jompi kamlong ka babiang kamot. Inda puli pau kan ta si singir kamrung eng ni. Kamlong ta. Kadi benlong balance lang. Ini kita apa ke me kata kam balance ni min per bi frang wit ke sirong bet ni subam ba ni yang thu ri rai jing mat kadi kam nuru ni su syam bet ni su ai kam lu na jrong ka den ke bang melu ni su bam ting tek tek ila on yin ora kita ki ashar ki ite ong ya kata ka bullying ne ragging kan kam jidon ne nama ni julong bet ki kum para baru-baru ki baret ini disnai ki bahek ru ni lagi baklang ki pun ongte kawai ru am ngim dei ru ba ong ba yum jidon ni degi kristan jidon lagi jinsang jidon lagi eke te ban ong kan don hadu kata nama ni degi praksi kum jidai cha kadang ke jinsang mo kum ni bahek ni degi ban ai jinsang apa pat kam long ban hadu kata kaput te bang bullying hadu ban puah hadu nakali ang kilo ikay pa din. don bayo junior kekurangan nanti ong kati kecekak Sementara kita ini Kami nak ada beri sedai ru kita wire perform ya umam kita ada usaha hak kita ke release. Tak tahu di ong ba di kena dekat jan kapat kelak for release. Kita berang tu box wire expose baik itu. laring kai. Oh kan kita ada kita take away ru si support ru di pun wire like di kena sila complain ya kali kan. Yang pada shim action nak kalian dong ke management ya.